Të prodhosh rrymë për nevojat e shtëpisë dhe atë që nuk e shfrytëzon ta kthesh në rrjet. Ky është koncepti i presumatorit i cili po zgjon gjithnjë më shumë interes, pikërisht për mundësitë që ofrojnë panelet fotovoltaike dhe për përfitimet e energjisë diellore u diskutua në sheshin e qytetit të Kërqovës. Сега има две можности граѓаните, или нели да користат сончевата енергија што ќе произведат од струјата, да не бидат приклучени нели на Евана, или пак доколку се приклучени на Евана, да станат прозумери. Прозумери се потрошувачи производители. Тоа значи дека во исто време тоа што го произведуваат, го користат, а тоа што нема да го искористат, да го внатат назад кон мрежата, односно Евана, снабдувачот нели со електрична енергија да ја пренесе на таа енергија. И тоа што значи носи поволности дел од трошоците за електрична енергија или за струја да им се намалат преку сопствено производство на електрична енергија. Pra, për një anvisëri, panelet nuk nënkuptojnë vetëm prodhim të energjisë, por edhe mundësi për të ulur shpenzimet mujore. Megjithatë, kur vjen momenti për investim, qytetarët kanë edhe një dilemë tjetër: a mund të sigurojnë me energjinë diellore dhe nevojat e shtëpisë gjatë dimrit? Многу малку, значи процентот на застапеност е многу мал. Не е ни 1% од вкупниот број на домаќинства да користат панели за производство на електрична енергија. За колку време може да ги вратиш тие пари што ќе ги вложиш за таков систем да ставиш во домашен? Сега највеќе зависи од капацитетот. Дали на пример капацитетот е моќноста, дали ќе ставите 2, 4, 6, 10 киловати или зависи нели од потрошувачката. Колку да кажеме е поголема моќноста, побрзо се исплати системот. Некој просек на враќање на средствата е од, да кажеме, од 6-7, се до 10-12 години во зависност од моќноста на системите. Interesi për këtë mënyrë të prodhimit të energjisë në maqoninë e veriut po rritet dhe panelet fotovoltaike nuk janë më vetëm zgjidhje për bizneset. Të dhënat zyrtare tregojnë rritje të prodhimit nga centrale diellore. Vetëm në shkurt të vitit 2026 janë prodhuar 79.594 megawatt-orë energji elektrike, rreth 6.3% më shumë krahasuar me të njëjtin muaj të vitit të kaluar.